Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الذي كل حرف كتب ويكتب أبد الآبين ودار الظاهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Di bawah ini tersebut 6 sifat yang ada ta'alluqnya dan tersebut pula terbahagi 20 sifat itu dengan 4 bahagian. Sidin berjanji dah, di bawah ini Sidin akan mengesahkan 6 sifat dari 20 yang mempunyai ta'alluq, artinya mempunyai hubungan. Kemudian bahagi sifat 20 itu kepada 4 bagian. Masuk kepada makna ta'alluq. Artinya ta'alluq yaitu tuntut sifat. Artinya si sifat itu menuntut akan pekerjaan. Jadi berapa sudah tadi? 2 lah. Pertama, sifat menuntut akan pekerjaan. Jadi 2 adalah. Nah, ini sifat, ini pekerjaan. Nang dituntut sifat kita. Ya, kita mengaji sorok telah ngarannya PL-nya muta'addi. Jadi ya kak doroba itu ada amronnya, ada maf'ulnya. Ya kak sorok nahu tak itu tak. Jadi ini sifat nang 6 ini menuntut pekerjaan. Pekerjaan itu yang bertambah daripada hanya berdirinya sifat itu kepada zat sahaja adanya. Jadi ada sifat yang lain dari 6 kadada sama sekali hubungan ke lain, hanya ke zat benar aja. Berdiri sifat kepada zat tuntung. Itu ada 14 sifat. Nang 6 sisanya ini dari 20 ini selain dari berdiri kepada zat, bertambah lagi ada pekerjaan. Ya kan? Ada yang dituntutnya. Paham kan? Ini bedanya. Lamun bahasa kita ta'alluq itu hubungan ngarannya. Jadi ada yang menghubungi, ada yang dihubungi, kan 2 jadinya kan. Lalu masuk adapun misal ta'alluq seumpama kudrat, yakni kuasa. Nah, sifat kudrat itu kan diantara 6 yang mempunyai ta'alluq tadi. Nah, kudrat itu sifat. Tiap-tiap sifat berdiri kepada zat. Maksudnya kada berpisah. Arti berdiri itu tetap sabit pada zat itu. Jadi zat Allah, lalu kudratnya itu tetap pada zatnya. Pahamlah? Paham kan? Nah, oleh sebab itu disebut zat yang berkuasa. Lalu qadirun, berdiri sifat kepada zat jadinya asma, jadinya nama. Nah, itu.
Jadi zat sebiji banyak, sifat sebiji, ya kan? Berkumpul zat lawan sifat jadinya asma. Seperti kudrat berdiri kepada zat, lalu namanya qadirun. Terus-terusan tak kudrat itu tak kalsing pisahannya. Kenapa jadi aku bulik-bulik kalsing pisahan? Supaya di hati kita jangan ada godaan setan. Biasa godaan setan itu datangnya dari jahil. Itu biasa ada godaan kudrat Allah itu kadang-kadang bisa juga diinjamakan ke lain. Jadi mun diinjamakan ke lain kalau sementara diinjamakan ke dada dulu. Iya kan? Nah disinilah sesatnya orang-orang yang menuntut ilmu sifat 7 yang disebut untuk kepahlawanan. Jadi inya merasa dirinya nang berkuasa. Jadi merasa bahwa sifat Allah itu adalah awaknya. Paham kan? Akhirnya zat Allah adalah zat inya. Jadi Allah ialah inya. Lalu kada ada takutan apa-apa lagi. Wangi benar. Wangi itu Pak. Jakanya menyontan duit orang tak ada nang hendak mahankam dia artinya. Parang apa, landing apa, orang sudah jadi Allah Ta'ala. Kadang memberi bakas yang lain lan Allah Ta'ala macam apa? Ditambah pulang lon potongan dasar pina mengeriakan juga. Jar babinian ka pina napa? Bari takutan ni babinian. Sesengot na. Paka atas itu napa ikan? Gigi betari. Kada kah? Ilmunya nang ka itu. Walhasil kita pada waktu membaca kitab Hikam Ibnu Athaillah dahulu banyak rombongan-rombongan ilmu-ilmu nang pahlawan nang sasar itu. Nang kesalah memaham sifat 7. Arti dukun itu apa dah? Orang bersahabat anak tu lah. Misalnya guru masdar hendak menambahi orang, lalu bekiau hantu minta tolongi lawan hantu menambahi orang nang kegilaan, minta bantuan lawan hantu. Hantu siapakah? Hantu arwah datuk, hantu arwah bapak nang diharaguna. Dukun golongannya lah. Hadis Nabi saya datang ke rumah dukun, percaya lawan pandar dukun itu, maka kafir dengan yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Quran kata. Nah, nang kedua hadisnya, barang siapa datang kepada dukun, percaya lawan kata-kata si dukun itu, maka kafir ia dengan Al-Quran. Ada juga kayak itu. Jadi hati-hatilah, jangan sampai ada orang yang jadi dukun bata tambahan memakai tenaga hantu. Lah, lamun mintu pang bata tambahan memakai tenaga tuan-tuan wali, itu tawassul ngarannya. Tawassul ngarannya. Rasulullah bisa juga bertawassul. Allahumma bihaqqis sa'ilin. Ada tak waktu Nabi hendak turun dari rumah ke masjid bertawassul Nabi, Allahumma bihaqqis sa'ilin. Nabi sendiri membaca tawassul itu. Nah sekarang ada di TV mana kada tahu lentah. Ada orang nang menyatakan apabila kita mangio ya seman itu adalah godaan setan katanya. Ujar si orang nang berbicara di TV-nya berbicara. Nah itu jelas kepada kita bahwa orang itu sudah kada umpat di mazhab batawassul. Sedangkan tawassul itu disuruh Tuhan dalam Quran, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Jadi orang nang babuat di TV, nang bapandar di tengah orang banyak mendengarnya itu,
itu harus diteliti juga. Kalau kita mendengar, udah kita ini lain nih, ini golongan daun pisang. Biasa yang masuk ke dalam golongan daun pisang itu kan kalawar kalau, iya kalau bawa pampijit biasa, jarang banget. Ada lagi nang berbicara di TV juga masalah menentang adanya haulan. Hanya ini aja, panggilnya menentang. Terang terus di TV menentang. Nah itu, yaitu haul Syekh Saman. Padahal haul yang lain-lain itu juga cuma yang menyakitkan yang mengadakan bisa kumpul lalu ditembaknya. Mbak sudah nang lain, mbak orkes diam-diam aja. Jadi ada apa sih gerangan di dalamnya? Tidak ada lain karena inya kada mau berdapat lawan kita. Merumuskan sesuatu masalah dengan sama-sama otak dingin. Jangan memakai kabar-kabari nang luput itu, apalagi dibuat di surat kabar. Mari kita selesaikan masalah secara dingin 4 mata. Kalau picak sehitungnya 3 mata. Ini ada orang picak sebelah. Sidin dapat duit itu dibari orang. Lamun guru masdar dibari orang duit. Ngarannya duit itu dana kan apa? Iya kan disebut dana, bupati ada seorang ahlinya, ahli kata-kata, ahli istilah. Dana itu kira-kira lah itu ada sesuatu maksud, beulah langgar dan sebagainya. Lalu anak celengan atau bepintaan mencari dana. Ya kalau nangsok dikatakan dana, lamun orang itu memberi tuan guru, dana ngarannya itu lah. Itu hadiah, bukan dana. Lamun gurunya nang meminta, ngarannya itu sedekah. Matinya meminta sedekah. Kada ada orang minta hadiah, kada ada hadiah tuh nang ngabisi duit mau njok. Kalau sedekah tuh nang kada baduit ucap minta. Jadi supaya mengerti itu kita khawatir kalau terjadi pertumpahan darah nang sulit dipadamkan. Iya kan? Itu nang kita khawatirkan itu. Kiranya kawan-kawan semua udah ngerti masalah ini. Ya kan? Sudah ngerti semua. Kalau kita sudah masang berdahulu, apapun persoalan, bangun tengah malam, mohon kepada Allah supaya Tuhan menyelesaikan. Kada usah pakai tangan, pakai tampar, pakai tempeleng, pakai pukul, kada usah. Pakai surat kabar membalas, kada usah. Kita pakai doa aja kepada Allah Ta'ala, udah. Asal kita kada sebagaimana nang ditulis orang atau sebagaimana yang diucapkan orang kita itu lepas dari itu, udah biarin aja, udah biarin aja. Itu urusannya Allah Ta'ala. Nabi Muhammad SAW bersabda, man safahani aw safaha man safahani aw safaha man safaha man safahani aw safaha man safaha man safaha man safaha ila yaumil qiyamah dakhala jannah. Ya kan? Itu beberapa kitab masalah musafaha itu ada yang khusus membicarakannya kan, sebagaimana karangan Habibullah Sanggiti ya kan, dan lain-lain. Nah sekarang ada lagi yang mengatakan bahwa hadis itu gharib dan kada boleh dipetuakan. Jadi guru-guru kita nang ahli tarekat biasanya bersalaman lawan muridnya, baiat ngarannya dengan dalil innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah. Ya kan? Nah itu baiat. Nah hadisnya itu tadi. Nah ada lagi yang mengatakan barang siapa artinya
bahagia dan sebagainya itu, ama ambil ijazah apa itu ini masuk surga. Wah, itu menjamin surga. Allah berfirman, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Allah Taala menghurupi akan orang beriman diri mereka dan harta mereka dengan surga. Nah, menjamin itu guru Jaini kah, guru sekumpul kah? Allah kan menjamin. Nah, menyampaikan hadis itu siapa? Jaini kah, Rasulullah kah? Nah, itu. Jadi mari kita selesaikan masalah dengan dingin. Jangan sampai kita membawa masalah dengan ya karena memang sudah ada paut terdahulu. Ya, ada masalah iri dengki dan sebagainya, macam-macam umpamanya lo terjadi dengan itu. Nang dikhawatirkan kalau ada kawan-kawan menang cinta lawan kita kada tahan hati, kalau pina ditahaninya napasnya. Nah, apa artinya? Salismaan. Itu benar aja, Pak. Sepurang banyaknya kada sikung nang sarik. Jadi kita selesaikan dulu. Sebagaimana masalah uzur Jumat, kita selesaikan. Kalau para ulama-ulama itu mematahkan bahwa uzur Jumat itu sekian, mari kitabnya, iya kan? Nah, itu. Dan berapa kitab yang ada di seluruh dunia masalah uzur Jumat. Kalau pina seorang tahu inggan 10 aja, sedangkan uzur Jumatnya salawi. Tak salahkan orang nang bisi salawi. Masih ada lagi 15 yang inya kada tahu. Jadi ngalih nih lah. Ngalih talawani orang nang lebih sugih pada seorang. Baagak kan orang sugih nama andak napat ratusan ribu di kontong karas-karas. Sekali betatelon orang buruk ya bajunya, sekalinya di kantongnya dolar. Siapa yang kalah? Hah? Nang tak utang. Kalah. Lalu nang mengambil ijazah itu awaknya kan yang datang. Hah? Ya kan? Nang membaca zikirnya samania muntungnya kan? Hah? Awak lah. Nah, nang dibariakannya duit siapa? Duitnya ujar Tuhan tadi unda ganti awak nyawa lawan duit nyawa dengan surga. Ujar orang nang kada katuju lawan aku mungkin kada katuju sanyaman itulah masuk surga. Mun mintu artinya bersalaman lawan sidin, aduh saya sembahyang lagi, puasa dosa lagi, berzakat dosa lagi, surga tuh bang sudah. Nah, itu kan sudah di luar daripada utak nang waras, artinya ada kelainan jiwa. Bah menang di Makkah itu menyeraput, apalagi waktu nang kita nang musim haji, dengaran hadis musafahah itu ya kalau musalsal bil musafahah bil musyabakah ya kada, rami aja, kada masalah. Limbahnya sudah nang pina marina Nabi mati Abu Talib, ya kan? Lalu ya pina bawani-wani. Nang pindah hendak melawan-lawan mulai timbul sudah. Nang dikhawatirkan kalau pindah Sayyidina Hamzah masuk Islam, Khalid bin Walid masuk Islam, bisa. Diri nyicahnya ampahumaan. Jadi sekarang sudah ramai benar main surat kabar, main apalagi di TV sudah ramai benar. Gawian orang tua-tua Ahlussunnah wal Jamaah tuh. Lalu hendak disalahkannya. Dalilnya dicarinya pandir nang di kitab orang tua juga.
Jadi hendak mengadu orang tua dengan orang tua. Tetap. Ini nah orang yang bersahabat hantu tadi dukun, mun aku bicarakan masalah hadis dukun tadi nah. Lu sarik tadi mun aku tak bisa mulah surat kabar pulangnya. Nang rugi siapa? Nang menukar surat kabar nang rugi. Nang berjual berapa seharinya dapat duit? Nah itulah. Kada apa-apa supaya kita masuk surga jangan bahalangan. Kan kalau masih ada urusan lawan manusia yang belum selesai, kada kawa masuk surga. Puja malaikat stop, tuh masih ada urusan lagi. Jadi kita bahabisan dulu, bahabisan sesama manusia ini bahabisan bahakuran di dunia supaya di surga langsung surga, dan ini langsung neraka lagi. Jadi jangan ada nang bakainaan itu jangan ada lagi gara-gara apa. Itu selesaikanlah masalah-masalah sama makhluk ini. Oleh sebab itu kan nang Tuhan mencari jalan menyelesaikan masalah lawan makhluk ini. Pertama berjalan mendatangi makhluk-makhluk dulu keliling. Isinya minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Sudah itu hanya berdiam di rumah aja. Ya kan? Kemudian karena ada misalnya orang mahajatakan ma'ajar, nah sebelum ma'ajar istighfar dulu, sesudah ma'ajar minta maaf, minta ampun, montong pulang. Penutupnya itu tadi. Cukup itu keuntungan sudah waktu berkumpul, maaf-maafan. Jangan melempar tangan sembunyi batu. Atau terbalik, lempar batu sembunyi batis babak. Qulil haq walau ala nafsik. Kita menyampaikan nang bujur telah. Coba lihati dulu nang hadis-hadisnya nang musasabil musafaha, musyabakah, ya kan? Munawalatus subha, ya kalau mu'anaqah, libasul khilqah, gawian orang tua-tua itu coba diitihi. Mun kada besi kitabnya nukar amun kada kawa jua anu ya datang ya belajar. Nah itu Bang, jangan main tingkalungan. Kada mau tuh bukan sifat manusia. Sifat binatang itu katuju benar main yang ya main tadi Pak binatang. Kalau manusia kan maunya bakal. Permasalahan itu siapa misalnya guru masdar dan guru usul, ayo berdua bertukar pikiran, pendapat pun kayak ini nah, di mata pendapat ikam berduaan aja kan ada masalah. Amun ditulis di buku, disebarkan di mana-mana itu ngarannya memberi supan orang, lawan menimbulkan cagarnya pecah belah dan macam-macam. Paham kan? Nah itu. Dan kepada orang yang menjadi khaddam guru itu harus dan wajib hukumnya menjagakan jangan sampai guru kita itu jadi sambatan orang. Ulang nah, kalau berjual soto memang ada tarifnya, iya kan? Nah. Ikam misalnya mendengar soto beintalo, berapa ikon intalonya, berapa biji intalonya, soto beintalo bisa kan mendengar kabar, berapa ikon intalonya, lamun ayam beintalo memang, ya kalau, nah itu ini soto beintalo, apabila beintalo 5.000, apabila kada beintalo 2.500. Itu soto Banjar lah dibuat di intalo 5.000 sepiring. Apabila ada intaluan ditinggal intalonya 210 ya.
Soto Baintalo itu soto yang ada tarifnya. Apabila Baintalo sekian, kalau Baintalo sekian, nang bahasa sakian itu masalahnya adalah soto. Kalau masalah ilmu, masalah ibadat, kada ada bahasa sakian itu kada ada. Ini daripada calo ini setan dan iblisnya, nang munafiknya, nang di sekitar kita. Wa mimman haulakum munafiqun wa min ahli Madinah maradu 'alan nifaq. Karena orang-orang yang fasik di sekitar kita inilah lalu Rasulullah itu sampai terancam. Coba itu. Ada kalau Rasulullah tenang aja, datang orang, ya Rasulullah, serius, orang kafir nak menyerang kita, cukup tentaranya sekian, alat-alat senjatanya sekian, hari anu tangga sekian. Nabi menyiapkan sudah, nak melawan. Datang Jibril. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'atum nadimin wa'lamu anna fikum Rasulullah. Hai orang beriman, apabila datang orang fasik membawa berita baik di surat kabar maupun di mana-mana, cek dulu kebenarannya. Apabila memang betul kebenarannya, nah baru kita bergerak dengan cara kita, yaitu laporkan kepada Allah Ta'ala bahwa si A dan si A di kampung anu memusuhi saya, ya Allah. Kan kawan. Jadi kita itu kan melaporkan non komandan, namanya pas sasaran. Cek dulu. Masa kita minta bantuan makhluk masalah ini, masalah yang lain-lain, sudah tahu qiyamu binafsih, ya kan? Ya kan? Melaporkan segala hajat ke Allah. Bapak laporan polisi ke Allah aja. Tengah malam bangun, ada aja bacaan-bacaannya. Kemudian bah datang ini Rasulullah menyuruh sahabat coba pengecek dulu. Datang kalinya kada ada apa-apa, bersih aja. Ya kan Nabi sama asli pendel ini membawa tentara Ronano menyerang, lalu namanya sampai hari kiamat namanya Nabi mendahului menyerang. Gara-gara sahabat ini membawa kada bagus, habis Nabi Muhammad paham kayak kamu kan? Ini gara-gara nang mandak tarif ini dulu, jadi sampai kasihan perguruan. Pada gampang, nak mengambil musafah aja 17.000, 17 juta. Di mana duitnya? Ujar orang-orang yang kada katuju, di mana menyimpan duitnya? Jadi karena ada yang kada katuju lawan kita dan ada yang memberi malu kita, supaya jangan fitnah berkelanjutan, walaupun ijazah musafahah, musyabakah, mu'anaqah, menatu subahah dan libas ulakar itu memang ada urusan di agama dan bujur, walaupun jaminan surga Allah dan hadis Nabi tadi, ya kan? Itu walaupun mulai sekarang dinyatakan bahwa ijazah musafahah dan musyabakah di stop. Yang menyandang dosanya adalah 6 bersangkutan. Selesai. Jadi istilahnya kan umratul qadha. Nabi hendak masuk, kita namanya bebul. Ini Tuhan bersifat kuasa, ya kan? Nah ini, kalaunya kita benar
pertama kita menyampaikan ijazah semata-mata karena disuruh peguruan. Iya toh. Nang kedua orang bahagia kita kada tahu nang ngaran hadiahnya ini batarif sebab nang menarif ini orang kada si kita kada tahu. Nah, lalu menerima hadiah itu ayatnya khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum. Muhammad ambil aja hadiah mereka. Jadi bukan dana hadiah dan bukan ada apanya itu tarif tadi kada ada. Nang bahasa sakian itu kada ada. Lawan si muzawwirnya ini nang membawa rombongan ini mengambil juga di situ sambil menyelam sambil minum banyak. Paham lagi kita? Akibatnya, nah ini jalan agama di stop sementara. Ada nang yasuddun an sabilillah, pasti ada orang lain. Nang yasuddun an sabilillah, pasti ada orang lain. Nang hasad-hasad ketahuan juga. Kada usaha nang hati kada katuju lawan guru tak kada usah di wawar-wawarakan kastu kemari itu kada usah. Masudah sorong kada katuju dan kada umpat dan kada sesuai lawan pendapat sorong berana ya sudah. Banyak aja lagi koreng-koreng nang di dalam hati sorong, dalam utak sorong, di awak sorong banyak aja koreng nang mesti diobati. Kada usah ngaduhi koreng orang, umpama koreng. Nah inilah akibat daripada kada bisa basilaturrahim. Apabila basilaturrahim lacak pada dapatan, insya Allah nyaman bepanderan. Menyejarang terdapat, ya sudah. Oleh sebab itu Nabi memasani apabila sembahyang, sok itu harus rapat. Apabila ranggang, setan yang memasukinya, maka diganggunya kiri dan kanan. Lalu sembahyang bawas-bawas. Tuntung sembahyang tak. Imam si makmum nang di kiri di kanan nang ranggang sok tadi kada rapat, sama pada dua. Napa? Kurang dia sembahyang. Kurang. Jangan sikong apa aja menyawa yakin kurang. Unda belum lagi berjual kapok. Sudah salam sidin biasa unda tiap sembahyang oleh Allah Akbar menanam kapok. Assalamualaikum sudah berjualan ini belum. Tentu kurang. Jangan sikong unda yakin kurang dua. Kenapa? Unda belum lagi mengumpulkan iwak. Apalagi berjual. Ini orang yang mencari iwak memasang banjur. Mulai Allahu Akbar mengatakan masang banjur, lalu masang hadangi, lalu mutiki iwaknya, lalu berjual. Ini belum lagi mutiki sudah salam saja. Sama ngalamunnya. Kenapa nih setan mengganggu kiri kanan akibat teranggang, ya kanya berapat-rapat kada kaya itu. Babinian di rumah tak. Sekali aja kita berikan waktu untuk ke rumah inya boleh sekali datang ke rumah kita berobat sudah untuk mengetahui jelas dan kebenarannya. Kalau bini kita tulak bapupur buliknya hilang pupur nyebab paluhan masuk kali akal kada nah maksud aku tak limbahnya berjalan keluar rumah boleh lain 6 cara. Pandir lain, laku tingkah lain. Pakoleh di situ tadi kan lalu macam-macam aja yang nyata dulu kabar-kabari.
cek dan krecek. Ada pian tadi aja orang tak dapat ulun situ aja baik anu aja. Pina anu si anu itu anak anu itu cucu si anu itu pian. Kada menyangka ulun awak halus saja. Tapi muridnya ganal pian. Sekalinya ulun jape pian busa. Basalawar busa hambo ini orang busa jula salawar daripada nak menggandakan punggung. Asalnya kan ini kalau berjalan lo bala lihat. Iya nang berjalan di kampung-kampung baca cari dana daripada orang sampai sikung dipintai 17 juta ada nang 10 juta alo ada ya nama ngirimi napa ngarannya SMS Pak nah lawan bini tuan guru ditagur-tagur panglaki nyawa aja jangan sampai berjual awak laki nyawa tuh 3 juta sama murahan ya menangis bini tuan guru dipadahakannya guru berjual awak harga 3 juta dilacak nomor handphonenya orang pintar kada kawan melacak-lacak tuh nang ahli lacak sampai licak kada dapat sugih si picak ini kisah picak kalau dari sebelah lalu hendak memasang listrik bakiau datang PLN ujar orang PLN sudah melihat saja batasin picak sebelah julak ya biar minta pasangkan listrik berapa mata sehari presiden nyawan ini jadi maka pegawai PLN kenapa jadi menyambat penyakit orang salah paham maksudnya berapa mata itu kan mata listrik ada namun menyindir nang mata pian sabigi aja ada ngalir badannya hanyar terdapat angka itu lagi entah orang hanyar kawin ke hanyar terdapat kalau biasa malam pertama itu bebungkasan ya kada gosok iya nang ujung hari karena bakal baikan ya kenapa nya bebungkasan nah itu Pak bilang akibat itu pengeranggang tadi itu aja sudah apabilanya orang katuju lawan kita karena apabila orang memanggil kita kata katuju lawan kita itu aja saya selamat kada usah nang macam-macam kalau kan membalas ulang karena di surat kabar kada usah berlawanan apalagi nyawa kana hendaknya hendak jarnya baik duit pada tampeleng ya kalau nang penting sudah kejuaan habis ya kan nah lamun pengajian ini pulang 3 hari seminggu sudah ada juga mulai sudah suara sumbang aku kumpulkan ya dulu apabila sudah sampai masanya kena diumumkan pula gara-gara si anu aku kada kawal lagi babacaan kita babinian ampil latihan nang menanggung dosanya itu tak nang yasuddun an sabilillah jadi pilih aja hendak agama ini stopkah hendak agama teruskah guru jangan dibali supan dibali malu ya kan nah itu kata sampai aku disuruh akan dipadahakannya berjual awak itu ya apabila bertarik itu malih dari soto intalo berapa dari 500 tekan na orang menghabisi duit 100-annya hendak intalo juga 5 ada kawala ini nang dawar nang hendak juga intalo tapi duit kada cukup jadi ada soto nang kada intalo
atau intalu pecah kan 500 saja kelak. Itu abahnya Jentera Lala. Jentera Lala beelang ke rumah sapanjang kan beelang itu mahibur jalan apa. Memang niatnya hendak mahibur supaya sidin geli ini ketawa. Jurang Jentera Lala urang menang bamadihin putat turunan kah? Ada aja. Abah ulun kada bisa bamadihin, kayu ulun kada dua. Ini na dua nak kakak ulun nak sanak ulun kada bisa bamadihin. Badiam ya aku. Abah ulun ya berjualahin talo. Mbah itu datang orang amun teh. Maaflah kalau ada amun teh. Keluargaku banyak di amun teh di Palampitan tuh. Nang asalnya sekali di Palampitan. Ngaran Sidin Qadhi Haji Muhammad Said. Palampitan amun teh. Non ulama-ulama nang tua-tua tahu semuanya enggak arwah. Banyak ya anak cucu di sana. Jadi ujar amun teh lawan abah ulun bahaya nya jantar dalam anu nyambat abah manu guru banu anwe nya nyelocok kayak orang lain kata tapi istilasan itu ini adanya nih ada di muncul mana kata John sini nah dodok kita berganti kita pakai si Haji Jabir si Allah anak-anak gondang lawan si Indah Gandum nang bawarang lawan Ahmad Tupe ya ada Ahmad Tupe mulai kan anak gawiannya mana naik niur aja lawan di atas anu nyepuhun anau. Jadi sampai digelar Ahmad Tupe. Apa di atas pohon aja gawian? Rame kisahnya sih kan. Ketawa tuh Jentera Lala. Jadi Jentera Lala kurang amun teh hendak nukarin talo. Lawan abah ulun ujar urang amun teh berapa yang talo sebiji? Sauting. Saigi kah, sauting kah tahu kan ingat aku bahasanya tuh. Nah, sauting. Nah itu sauting. Jadi ujar abah ulunnya nang ini nah bagusnya harganya 1.000. Nang pacaknya pangjar 500. Separuh mun mintu ujar amun teh pecahkan ya semunyaannya supaya harga separuh aja. Ulun ada besang wadahnya sudah. Nah itu kisah abah ulun saja. Kada jadi lalu nak minta pecahkan aja. Kenapa tulakan pulang malam itu? Mulai di amun teh ke Banjar. Baimbe pulang lan abah ulun. Mbah babua di besna. Berapa jam mulai di amun teh ke Banjar 250. Akor. Malam hari Belampu kalau motornya malam. Mulai amun teh berapa jam tahu bes sampai di Banjar bayar berurusan ya sama pulang urusan taimbe ampihnya taimbe pulang buliknya amun teh siang buliknya ujar orang amun teh nang menukar intalu kada jadi tadi berapa ongkosnya 260 mulai Banjar ke amun teh maka ini siang tidak ada beda malam atau siang-siang atau malam akur ujar orang teh bayar 250. Kalau tidak ada beda malam dan siang mulai di Banjar lampunya nyalakan sampai kamu teh walaupun siang. Nah paham ikan kata ya aturan tadi katanya kasih dia Jentera Lala tuh rawinya ini mungkin jelasnya ada pulang anak beelang sabana
si mungkin lah bisa nang bubuhan anu tesok ternyata siapa ngarannya tanah rajunang umpat badundang pang ya anu bisa ada pulang sekarang menyampai elang ke sini kira-kira guru supaya menghadapinya. Jadi jarku tabulik pulang najan terlalu mengkesah ujarku tadi dalam hatiku orang nang memadi ini keturunan sebab kelihatan dan kejadiannya hendak main madihin itu dari rumah naik ke panggung iya kalau naik ke panggung hanya ya kalau angkat tapung ya kalau iba ancak gasan membuat jiwa hanya ya kalau nah main ya kalau